Let's watch this video. I'm here with my guy. I wan interview him about wetin dey happen now. We wan start protest next week. Wetin you think about the protest? Wetin you think about Nigeria money? Money no dey. Nigeria na wahala o. Nigeria na wahala o. Nigeria. Yes na. Nigeria na wahala o. E don comot. E don comot. Wetin you dey do? Na barb you dey barb head? Yes, e dey barb my head. Witchcraft join this your own. Anyhow e dey pass. How much you dey barb hair now? 400. Before, how much you dey barb hair? 300, 400. If you barb hair before, if you buy food, you go chop belle food now. How, if you buy food, how the money dey be now? You dey chop belle food? 1,000, oh, one five. Sir, na two five. Na you dey use buy food? Yes. Ah, na im be say Nigeria don strong o. Abi? So, during Buhari time and Tinubu time, which one you better pass? During Buhari time. Na small small. Na small small. Yes. Hey, wala. Okay. Okay, come, come, come. Thank you for granting interview with us. Wetin be this? Wetin be this? No problem, eh? We hope we see you later here. Okay, no problem. Made in Nigeria, na so we dey see am here. Okay, no wahala, later. My guy, man, yeah. E dey smoke igbo. Okay, no wahala.